Ya da küçük gibi duruyor ama valla şey de servis müvis de iyi ha. Bayağı iyi. O bayağı doldurmuş ama bu normalden böyle bilmiyorum valla. Buyurun abi, isteyen bir arzum mu vardı? Ya öyle adına baktım buranın da çok güzel olmuş vallahi ya. Afiyet olsun. Buranın ismi var, Murat Usta Köfte Ekmek. Usta köfte ekmek. Murat Usta Köfte Ekmek. Bir daha nasıl bulacağım ben burayı? Abi çok basit burası. Hafızlıoğlu'nda aşağıda Cumhuriyet'e bir karşısında hemen. Hemen BİM'in karşısı. Evet. Eline sağlık valla güzel olmuş. Emeklilerle asgari ücretliler de gelin bakalım Buyurun oraya. abi. Yok yok eline sağlık onu diyorum. Afiyet olsun. Teşekkür ederim sağ ol. Eline sağlık iyi olmuş ha. Afiyet olsun abi, yine bekleriz. Teşekkür ederim sağ olasın. Allah'a sağlık. Ulan çepele kalırık diye korkuyordum ama balıkçı da donalım ha.